Bakunzi ikiganiro igihe cy'impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Kaze muri uku kwezi k'umunani, kwezi gushasha. Imana ibahezagire. Nkundira dusangire ijambo duhagarara ko nk'ijambo ry'ubuvugishwa, ijambo ry'ukwezi. Ni mu gitabo cya Zekariya, igice cya mbere, umurongo wa mbere gushaka umurongo wa gatandatu. Turasoma mu gitabo cy'uwavugishwa n'Imana Zekariya, igice cya mbere, umurongo wa mbere gushika ku wa gatandatu. Handitse ngo, umutwe w'amajambo uravuga ngo: "Imana ihanura abantu ngo bayigarukeko." Mu kwezi k'umunani, mu mwaka ugira kabiri Dariyo ari ku ngoma, ijambo ry'Uhoraho ryaje kuri Zekariya mwene Berekiya, Berekiya mwene Ido, yari uvugishwa n'Imana, riti: "Uhoraho yarakiye cyane ba sogokuruza banyu. Ku bw'ibyo uzubabwira uti: 'Uku niko Uhoraho Nyen'ingabo agize ati: Nimungarukeko, niko Uhoraho Nyen'ingabo agize, nanje nzobagarukako, niko Uhoraho Nyen'ingabo agize. Mureke kuba nka ba sogokuruza banyu, abo navugisha kera, bababariye basemerera bati: 'Uku niko Uhoraho Nyen'ingabo agize ati: Enda nimuhindukire muve mu ngeso zanyu mbi no mu bikorwa byanyu bibi.' Maze ntibumva, nanje ntibanyumvira, niko Uhoraho agize. Ba sogokuruza banyu bari hehe? Canke abo navugishije, mbega bokwamyeho ibihe byose? Ariko amajambo yanje n'ibyagezwe byanje nageze abasavyi banje navugisha, mbega ntivyashitse kuri ba sogokuru, kuri ba sogokuruza? Maze bisubiramo baravuga bati: Nk'uko Uhoraho Nyen'ingabo yagabiye ko azotugirira ngo atwishyure ibihwanye n'ingeso zacu n'ibyo twakoze, niko yadukoreye." Imana ishimirwe ijambo ryayo. Mukundwa uri kuradukurikira uri wenyine cyangwa adukurikira muri benshi, nkundira ndakora nti: Kaze mu kwezi kwa k'umunani, ukwezi kw'amahirwe mashasha. Imana iguhaye amahirwe mashasha, Imana iduhaye amahirwe mashasha, iduhaye akaryo gashasha. Aba barahanwe, ariko twebwe mu ntege nke zacu, mu bitugora, mu byo tugenda turacumura ko tugwa tuvyuka, Uhoraho si yavuga ngo: "Nimungarukeko, naje nzobagarukako." Iyo aguhaye amahirwe mashasha, ni ukuvuga ngo abaguhaye ikigongwe gishasha, haleluya, abaguhaye faveur nshasha, abaguhaye ikiganza ciza gishasha, abaguhaye gutoneshwa bushasha. Imbabazi ziwe, oh haleluya, zizana no kugira neza. Icyo usabwa ni ukubyizera, ukaryakira, ukavuga uti: "Imana, naje ndagarutse, naje ndabyemeye." Niwizera, urabona imbabazi z'Imana, urabona amahirwe y'Imana. Imana iguhezagire, wibonera ibintu bihinduka. Aho wakosheje wikosore bihinduke, aho vyanse usubire upfukame mubare uti: "Nyemerera bikunde." Yavuze ngo: "Ngarukako, naje ndakugarukako." Wowe wavuga ngo: "Sinzosubira gusenga, narasenze bihagije, nararushe," usubire, kuko nariteguye kukugarukako. Ntiyaguhevye, ntiyaguhevye, ntiyagutaye, ntiteguye kuguta. Niwakora ibyo akubariye, nawe arakora ibyo yasezeranye. Abakera baragiye, benshi baragiye, ariko ijambo ryiwe ntaho rija, riracari rizima, rifise ubukuba, rirarema, rihamagara ibitariho nk'ibiriho. Imana iguhezagire, ukwezi kwiza mu bawe, mu vyawe, aho uri hose uragahezagirwa n'umukunzi wawe n'umukiza wawe Kristo Yesu. Amen kandi amen.